Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál. Ohin ami hakarak relata ba ita-boot sira katak governu liuhusi Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál no ekipa relevante sira transporta ona meza altár no mós ambaun sira ne'ebé Amu Papa Francisco sei uza durante misa iha Tasi Tolu, ne'ebé sei hala'o iha loron 10 fulan Setembru tinan 2024. Ami hakarak relata ba ita-boot sira katak meza altár ne'e ho nia aas maka sentimu 111, luan metru 100, nia luan maka sentimu hamutuk 110, no nia naruk hamutuk metru 3. Aleinde meza altár, iha mós ambaun rua ne'ebé ADN ho ekipa sira transporta mai iha altár iha área Tasi Tolu nian. Aleinde ambaun no meza altár, ohin mós husi parte kompañia ka lori ona estátua Nossa Senhora Imaculada da Conceição, ho nia naruk maka metru 2 liu sentimu 50, no mós estátua Korpu Jesus nian, ho nia naruk ka nia naruk hanesan ho estátua Nossa Senhora Maria Imaculada Conceição nian. Hakarak relata mós ba ita-boot sira katak iha altár ninia kotuk iha mós estátua ki'ik hamutuk neen iha liman karuk no liman loos. Estátua ki'ik neen ne'e mai hanesan husi anju São Miguel, São Rafael no São Gabriel. Hamutuk estátua ne'e no mós iha parte oin nian iha mós kae-bauk no iha seluk tan. No mós iha krusifiksu ne'ebé tidin kedas iha altár oin. Nune'e, tuir oráriu katak iha sesta-feira, tuir ajenda Primeiru-Ministru nian, ho parte igreja nian, iha posibilidade altár ne'e sei hetan bensaun iha loron sesta-feira iha semana ida-ne'e. Tanba ne'e atu hatene kona-ba instalasaun meza altár no mós ambaun sira iha área Tasi Tolu nian, ami sei dada lia ho Diretór Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Señór Rui Lourenço. Ohin ami transporta ona altár santu no mós ambaun ne'ebé mak orsida Sua Santidade Papa atu selebra Eukaristia ho sarani sira tomak Timor-Leste nian iha fatin kmanek ka furak ida-ne'e. Altár ne'e ita-boot sira hotu-hotu hatene katak ne'e ai ba halo altár ne'e nu'udar prenda espesiál ida mai husi sarani sira Likisá ho Maubara. Entaun, ida-ne'e, oportunidade ne'e agradese mós ba sira, tanba sira fó ona prenda ida espesiál ba povu Timor-Leste tomak, no mós ba ita-nia bainaka santu, Sua Santidade Santu Papa ne'ebé maka atu mai vizita ita-nia rain. Ho ida-ne'e ita kompleta daudaun ona 98%, hein de'it ona servisus ki'ikoan ne'ebé mak ita presiza atu ajusta. Haree, ita-boot sira haree katak ohin mós to'o ona estátua husi Na'in Feto Virgem Santíssima ninian, Imaculada Conceição, padroeira Timor-Leste nian, ne'ebé maka to'o ona iha ne'e, hein de'it ona atu fiksa. Tuir tradisaun servisu ami-nian maka ne'e, ami bele halo hotu-hotu, mas kuandu fiksa sasán sira hanesan ne'e, ami hein Sua Exelénsia Primeiru-Ministru maka atu mai fiksa, i depois Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian loos ona, prontu, entaun ami bele kompleta ona servisu. Tanba urjente, ne'e duni ami prodús besik iha Jogja. Ne'e duni iha ne'e, amu amu vigáriu infraestruturas, vigáriu jerál infraestruturas nian, maka amu Guilhermino rasik, ha'u-nia amu Guilhermino ne'e, nia maka bá rasik haree hodi halo aprovasaun no apresiasaun ba obra ne'ebé maka ita dezeña hodi halo. Orsamentu hira ba? Orsamentu hamutuk ho altár ne'ebé ha'u ladauk hatene loos, ida ha'u hanoin ida kala 40 mil ka ida hanesan ne'e, ou, sim, por volta de 40 mil, ne'e ba estátua. Lae, meza altár ne'e prenda, ne'e fó. Ne'e fó de'it husi sarani, ne'e duni ne'e osan la iha, só sira osan ba karpintaria ne'ebé maka atu dudu de'it, saida de'it, ne'ebé ha'u hanoin, ha'u la presiza atu pronunsia ne'e, tanba ha'u la BOQ la iha ha'u-nia liman. Ne'ebé saida, ninia meza altár maka ne'e ona, orsida ita haree BOQ maka ita-boot sira presiza atu halo investigasaun ka saida ba, maka mai, sa mai foti ba. I kualidade husi ambaun sira-ne'e mais ou menus garantidu katak ida-ne'e bele uza ba longu prazu ne'e? Ne'e com certeza, ita-boot sira haree sasán ne'e furak loos, ita-boot sira bele halo close up para haree katak dehan ita ninia traballadór sira ne'ebé maka hetan servisu ida-ne'e sira halo buat ida ke furak tebetebes, hodi nune'e reprezenta duni ksolok povu no sarani Timor-Leste ninian no governu ida-ne'e ninia konviksaun atu simu Sua Santidade Santu Papa, no mós konviksaun ita hotu-hotu nia hakarak lori Timor-Leste ba mundu. Ita haree meza ne'e furak tebes, meza ne'e ninia Ne'e igreja ninia pedidu, ita-nia bispu na'in-tolu mak hakarak duni altár ne'e hanesan ró, hodi responde ba konseitu importante rua iha misaun Kristu nian. Primeiru, misaun Kristu nian no apostóliku Santa Igreja nian. Ida maka ita-boot sira hatene katak tuir konseitu bíbliku, ita Na'i Jesus ninia misaun primeiru hodi bolu apóstolu sira iha ró. I no mós chegada, primeira chegada da Igreja Katólika iha ita-nia rain, ne'e mai husi misionáriu sira ne'ebé mak to'o ho ró. Tanba ne'e mak ita hanoin ba grasas ne'ebé mak ita simu husi ne'e, entaun ita atu fó omenajen, konsiderasaun. Entaun iha ita ninia dezeñu arkitetura ba ida-ne'e ita tau ró. Agora ita-boot sira haree katak sal da terra e luz do mundo, ne'e tópiku ne'ebé mak espesifikamente ligadu ho vizita Sua Santidade Papa Santo João Paulo II nian mai Timor-Leste. Iha momentu ida ne'ebé mak bibi-atan ida mai hasoru ninia bibi sira iha situasaun ne'ebé mak terus no susar nia laran. Ne'e ita-boot sira hanoin halo saida, ne'e momentu ida ne'ebé maka forte tebetebes ba ita, hodi hakat ba ita-nia libertasaun. Agora, kaibauk, ne'e sei liga ona ho ita ninia kultura. Liga ho nia símbolu ita-nia kultura. Hanesan ita-boot sira haree katak ami tau kaibauk iha altár, ami mós tau babadok iha ne'ebá, iha babadok haat iha rohan-rohan ne'e, ho kaibauk iha leten. Ida ne'ebá signifika katak ho ita-nia kultura, dahur, bidu, hananu, haksolok, hahi'i, hana'i Maromak. Ida-ne'e mak ha'u hanoin respostas ki'ikoan simples ne'ebé mak ha'u bele hato'o ba ita-boot sira hodi bele ita hotu-hotu. Ami sira-ne'e liman-ain. Ne'e duni ida ne'ebé maka atu hatete dehan altár ne'e santu ka lulik ona ne'e, ne'e Santa Igreja. Ne'e duni ita espera katak amu bispu na'in-tolu, ka amu kardeál, sei mai haraik bensaun ba fatin ida-ne'e, para fatin ida-ne'e sai ona fatin lulik, hodi nune'e Sua Santidade Santu Papa mai misa de'it ona. Tuir ajenda, ami tenke, ami hotu-hotu, ohin foin horisehik ami iha almosu ida hamutuk ho amu bispu na'in-tolu. Iha ne'ebá ami ko'alia hela, no mós mensajen ida ba husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maka katak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sei livre liu iha sesta. Sesta maka ninia ajenda kmaan uitoan. Espera katak sesta-feira mai, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sei mai iha ne'e, nune'e mós Amu Kardeál Sua Eminénsia mak sei mai prezide bensaun ba altár, ho sakristia sira hotu-hotu, ho nune'e ita bele, hanesan dehan ona ita preparasaun ikus atu kompleta de'it ona hodi hein Sua Santidade Papa to'o. Diretór, ita haree katak servisu konstrusaun altár ne'e gastu millaun ida. Oinsá diretór nia observasaun ikus ba servisu hotu-hotu to'o ohin loron ne'e? Ita-boot sira haree LED hira maka ne'e, ualu, alkatrões, ema fui, sasán sira-ne'e, buat sira-ne'e hotu, sakristias, buat sira-ne'e hotu, ne'e ami halo servisu ADN, tanba de'it ida-ne'e projetus ne'e emerjénsia tebetebes, no ha'u-nia ministru, Sua Exelénsia Ministru Gastão, maka lidera na'in ba projetu ida-ne'e, i ami tenke halo servisu mós, nia verifikasaun mós tenke detalladu tuir prinsípius ne'ebé mak governu ida-ne'e hatuur. Prinsípius de transparénsia, ne'e duni ami sura tuir métodu ne'ebé mak estabelesidu iha ita-nia rain. Ne'e duni aban-bainrua karik balu la satisfeitu, bele haree tuir fali ami-nia kálkulu sira-ne'e, tanba ami maske projetu ne'e emerjénsia, ninia folin mós labele emerjénsia. Ninia folin tenke la'o tuir loloos, sura halo loloos. Ida-ne'e maka polítika governu ne'e nu'udar mandatóriu ba ami sira ne'ebé maka tékniku sira tenke obedese. Ne'e duni ha'u, ADN halo servisu ne'e sura halo loloos para ho responsabilidade ida. Bele hatán ba públiku katak ne'e osan povu nian ita uza halo didi'ak, no mós pesoalmente hanesan profisionál bele hatán ba ha'u-nia superiór diretu sira, ha'u husi Primeiru-Ministru to'o ha'u-nia ministrus, ministru koordenadór ba resesaun sira, ha'u tenke hatán dehan ha'u la halo manipulasaun ba presu sira-ne'e. I tanba ha'u la'o tuir duni sasukat ne'ebé mak vigora iha prosedimentus servisu de verifikasaun ADN ninian. Altár ne'e sei inaugura ka lae? Ha'u-nia altár ne'e sei la inaugura, mas sei bensaun. Tanba ne'e maka na altura ami halo hela ajenda katak Amu Kardeál mai, bensaun liu kedas, i depois ita hotu la presiza tan atu rona buat barbarak ka relatóriu husi ha'u ka dehan atu halo ida lae. Tanba ha'u ko'alia barak tiha ona ba imi, ne'e duni ha'u-nia Exelénsia Ministru ho mós Ministru Koordenadór hato'o mensajen ruma, se Amu Nana disponivel atu hato'o, prontu hato'o tan, maka ne'e ona. Ida-ne'e be serimónia ne'ebé maka aban halo, ka bainrua halo, kona-ba bensaun ne'e, serimónia ne'e puramente relijioza, ho mensajen sira ne'ebé mak husi ha'u-nia líder sira, ha'u-nia ministru sira, hakarak hato'o ba ita hotu-hotu. Sesta bele bensaun? Hanoin sesta bele bensaun ona, i depende totalmente ba maun boot, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Entrevista ne'ebé ami halo ho Diretór Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Señór Rui Lourenço, relata katak projetu konstrusaun altár iha área Tasi Tolu nian oras ne'e atinje ona pursentu 98. Nune'e oras ne'e daudaun iha ona faze finalizasaun. Espera katak iha prosesu finalizasaun ba projetu konstrusaun altár iha área Tasi Tolu nian ne'ebé gastu orsamentu millaun 1 dolar amerikanu ne'e sei la'o di'ak liután tuir BOQ no tuir data ne'ebé governu determina ona. Nune'e bainhira to'o iha fulan oin ka to'o antes data ne'ebé Papa, Sua Santidade Papa Francisco vizita mai Timor-Leste bele konklui ho di'ak liután. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.